Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Zotsatira zosasimikizika zikusonyeza kuti nduna yoona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndi omwe apambana pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress. Nduna ya zamtengatenga yapempha mabungwe a Malawi Bureau of Standards MBS ndi bungwe la National Construction Industry Council NCIC kuti agwire ntchito limodzi pokonza ndondomeko yothandizira anthu ogwira ntchito zomangamanga. Ndipo anthu a polisi mothandizana ndi asilikali amanga anthu 43 omwe akuwaganizira kuti akhala akuchita mchitidwe wakuba mu mzinda wa Lilongwe. Takulandirani mu nkhani zathu. Zotsatira zosasimikizika ku chisankho chomwe chikuchitika pa chisankho cha atsogoleri a chipani cha MCP mu gawo loyamba zikusonyeza kuti a Chimwendo Banda ndi omwe apambana pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipanichi. Anthu asanu ndi awiri ndiwo akulimbirana maudindo akuluakulu pa gawo loyambali. Nthambi za boma komanso mabungwe omwe akugwira ntchito yoteteza ufulu wa ana m'boma la Mzimba ati kusamvetsetsa za ufulu komanso demokrasi pakati pa ophunzira ndi makolo ena zikukolezera kuti maphunziro azilowa pansi m'dziko muno. Izi zadziwika pa zokambirana zomwe mabungwe osiyanasiyana anakonza ku Mzuzu ngati mbali imodzi yokondwerera tsiku la mwana wa mu Africa. Alex Mangosi walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Milulu. Pa 16 June ndi tsiku lokumbukira mwana wa mu Africa pa dziko lonse. Koma kuno ku Malawi mwambo wokumbukira tsikuli sunachitike chifukwa dziko lino linali pa chisoni cha maliro a yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima. Koma pano komiti yoteteza ana kumpoto kwa boma la Mzimba inakonza mwambo wa zokambirana ku Mzuzu pokonzekera chikondwerero cha tsiku lokumbukira mwana wa mu Africa chomwe chichitike lachisanu pa 9 August ku Mpherembe. Kwa pa mpando wa komiti Dr. Ntezemu Kamanga wapempha kuti pakhale mgwirizano pochepetsa mavuto omwe ophunzira amakumana nawo pa maphunziro awo ndi cholinga choti mwana aliyense adzipita ku sukulu. What we want is anthu amene ali tikutekera kosintha zinthu tiyerekeze ngati azathu kandi mafumu amabungwe athandize panopa mwana apite ku sukulu. Esme Kaluwa abungwe la Campaign for Female Education CAMFED ati ndokhumudwa ndi mchitidwe wa ophunzira ena omwe amasiya sukulu ngakhale ali pa ndondomeko yothandizidwa pa maphunziro kapena kuti basale mchingerezi. Ndimakamba kwambiri pa nkhani ya ana amene akusiyira sukulu pa njira. Ngakhale anawa ife ya ku secondary wetimapasa china chilichonse chofunikira kuti mwana akhale pa sukulu. Zimapezeka ndithu kuti ana aja amayisiranso sukulu pa njira. Iyoyo kwa ifeyo imakhala ngati ndi losi. Mmodzi wa ophunzira pa sukulu ya primary ya Mzuzu CCP Miracle Chiputa wapempha ophunzira anzake kuti adzilimbikire maphunziro potengerapo mwayi wothandizidwa ndi boma kapena mabungwe. Ngati munthu wapeza mwayi wolipiridwa kuzizi ndi zinazo uyenera kugwiritsa ntchito bwino mwayiwo kuti iweyo ukuthandize. Chaka chino tsikuli akulikumbukira ndi mutu woti maphunziro kwa mwana aliyense m'Malawi muno nthawi yake ndi pano. Alimi awalangiza kuti adzipanga ulimi oganizira mbewu kapena ziweto zomwe zikuyenda malonda pa msika ndi cholinga chakuti atukuke pa chuma. Mkulu wa ofesi yoyang'anira ulimi ya Mzuzu ADD Anderson Chikomola ndiwo ayankhula izi pomwe amatsekulira chionetsero cha zaulimi cha mboma la Mzimba. Zambiri mu ripoti ili la Henry Haukeya lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Milulu. Alimi ochokera m'madera osiyanasiyana kummwera kwa boma la Mzimba asonkhana pa jenda mbomali kumakonetsa zina mwa zinthu zomwe akulima komanso kugawana nzeru za ulimi.
Poyankhula momwe anatsekulira chionetserochi, mkulu wa ofesi yoyang'anira za ulimi Mzuzu ADD a Anderson Chikomola ati m'masiku atatu amenewa alimiwa akhala akukumana ndi omwe amagula mbewu zawo komanso ena omwe amagulitsa zofunikira monga mbewu, fetereza ndi alangizo osiyanasiyana. Mutu umenewu ukulimbikisadi kuti alimi apitise pasogolo business ya ulimi pamene akufunika kuyang'aniratu nsika olo kuti kodi pansika pakufunika zotani ngati gwero lokuti akhoza kulima zambiri ndikupeza ndalama zomwe zingathandizire kuti chitukuko cha kumuzi chipite pasogolo. Choncho mutu umenewu ukuwalimbikisa alimi kuti pamene akugwira ntchito yawo ya ulimi akuyenera kuyang'ana pasogolo chifukwa tikalima timayembekezera kuti tikagulisa. Choncho tisalime zinthu zomwe sitingathe kukagulisa. Choncho alimi akuyenera ndithu akhale ndi luntha loti athe kukapeza zomwe nsika ukufuna, ogula akufuna, ndi cholinga chokuti akazalima zomwe azalimezo kapena zomwe azawete azathe kukagulisa ku nsika. Mmodzi wa akuluakulu ona za ulimi ku konsolo ya Mberwa a Owen Kumwenda ati chionetsero cha chaka chino ndi chapamwamba kwambiri kusiyana ndi zaka zonse m'mbuyomu chifukwa mwa zina akhala ndi msonkhano wapadera okambirana ndi magulu osiyanasiyana. Chino ya namba 6 tiona kuti chakhala chopambana kwambiri chifukwa choyambirira chonena kuti zinthu zimene zabwera olo makampani ndi alimi mabunga alimi amene abwera achulukirapo chitakompera ndi mbuyomu. Komanso chaka chino takonza zonena kuti kukhale msonkhano wapakati pa alimi ndi amabunga amene amagula alimi komanso amene amakhala ndi zipezo za ulimi. Mmodzi mwa anthu omwe ali nawo pa chionetserochi Adil Chilungo aku Growbest omwe amapanga ndi kugulitsa feterezo wa madzi ayamikira chionetserochi ndipo ati chikupereka mwayi opititsa patsogolo ntchito za ulimi mderali. Iwo atinso kampani yawo ikulimbikitsa fetereza opanda mankhwala imwe ndi otsika mtengo komanso amphamvu. Fetereza athu ali mabwino ambiri. Umodzi mwayo ndi kuti tikuziwa pano mitengo yakwera fetereza. Fetereza ndi otsika mtengo. Kateni. Right? Kateni chifukwa chokuti amene agwirayi ndi 30,000 kwacha. Komano ntchito imene amagwira uyu ndi amatumba atatu. Ayurea kapena NPK. Amakulisa amaberekesa imweyi. Right? Ndi kuti tikakamba za mtengo ndi kuti ndikateni kutsika mtengo kulekiza ndi fetereza ena ndi kuti mulimi akhoza kulima mwaphindu. Ubwino wena ndi kuti feterezayi amathandizira kubwezesa chonde mthaka. Ichi ndi chionetsero cha chisanu ndi chimodzi cha mdera la Mzimba South. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara apempha mabungwe a Malawi Bureau of Standards MBS ndi bungwe la National Construction Industry Council NCIC kuti agwirire ntchito limodzi pokonza ndondomeko yothandizira anthu ogwira ntchito zomangamanga kuti azichepetsa kugula zipangizo zogwirira ntchito yawo kunja kwa dziko lino. Ahara anati zambiri zomwe zikumagulidwa kunja kwa dziko lino ndi zoti zikhonza kupangidwa konkuno ndipo zitha kuchititsa kuti ndalama za dziko lino zisungike. Iwo anakamba izi kumangochi pa mkumano wa pachaka wa anthu omwe amagwira ntchito zomangamanga. Miriam Kaliza ali ndi zambiri. Akuluakulu omwe amagwira ntchito za zomangamanga akukumana kunkopola kumangochi ku msonkhano wa masiku atatu omwe akukambirana za mavuto mwayi komanso phindu lomwe lilipo mu ntchito zawo. Malingana ndi nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara anati ngakhale zina sizikuyenda bwino mu ntchito ya zomangamanga koma anati ndi wokondwa kampani zina monga zopanga simenti mdziko muno zikugwiritsa ntchito katundu wochepa wakunja kwa dziko lino popanga simenti wawo. Iwo anati ntchito za mtunduwu ndizofunika kuzichita sapoti ndi malamulo oyenera kuti dziko la Malawi lipitirire kupita chitsogolo pa nkhani ya chitukuko. Ahara anati dziko la Malawi ndilokonzeka kumanga zinthu za mtengo wapatali ndi zolimba ngakhale anthu ena amafuna kumanga zinthu zambiri koma zosalimba pakamodzi. Iwo anatsindika kuti ndondomeko yomwe mtsogoleri wa dziko lino adakhazikitsa yopititsa patsogolo ntchito za ulimi za migodi komanso zokopa alendo zimakhudza ntchito ina iliyonse kuphatikizapo ntchito za zomangamanga. Ndipo anati ndikofunika kuti ntchito zonse zizitsamira ndondomeko zimenezi kuti chitukuko chodziwika chioneke. Momwe president akhala okambira za ATM towards Malawi 2063
ifeyo ngati transport tili pakatikati chifukwa sizingatheke anthu kupita kukaona malo ochititsa kaso kwa alendo ngati mayendedwe misewu kumene kuja kulibe. Timanena msewu mwachitsanzo wa Golomoto obwera kuno muwatheratu. Anthu sangathe kulima olatalima zomera zawo, mbewu zawo, maproduce awo ayenda bwanji kuti apite kunsika ngati transport kulibe. Tikhoza kukumba miyala, gold mine ndi zina zotero, koma ngati misewu kulibe, njanje kulibe zoti nyamule zinthu zimene zijazo sizingathe kupita patsogolo. Ndiye mbali ya transport we are right at the center ifeyo ngati my enablers oyesetsa kuthandiza kuti ATM strategy ja itheke. Ndipo mkulu wa bungwe la NCIC engineer George Konje anati bungwe lawo lidakhazikitsa ndondomeko yomwe ikuonetsetsa kuti makampani akutsatira ndondomeko zoyenera zokhudzana ndi zomangamanga. Ndipo anati pakadali pano bungwe lamangitsa kapenanso kuletsa kampani zina kuti zisagwirenso ntchito zomangamanga chifukwa cha chinyengo. Tikuyenera kuti tipange zinthu mwamakono, zinthu zoti zitha kulimba, zitha kukhala zolimba, zitha kugonjetsa ngakhale zochitika mavuto ogwa mwazizizi aja, zitha kukhala bwinobwino kuti tisasokoneze chitukuko cha dziko. Ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti tonse ngati Amalawi kuchokera mabungwe osiyanasiyana tikhale pasi tipeze njira yonena kuti kodi ku Malawi kuno zinthu zathu zakonkuno tingapange bwanji kuti tizigwiritsa ntchito zinthu zimenezozo, kuti tichepeseso kugula zinthu zakunja chifukwa choti mwina ndi zakunja pamene zathu zakonkuno zilipo. Msonkhano wa masiku atatu ukuchitika pansi pamutu oti kuchita zinthu mwamakono pofuna kukhala ndi ntchito za zomangamanga zooneka kugulu kwa anthu mdziko muno. Ndipo msonkhanowu wabweretsa pamodzi akuluakulu ogwira ntchito za zomangamanga, amabizinesi osiyanasiyana ndi ena otero. Kuchokera kuno kumangochi ndine Miriam Kaliza. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Zotsatira zotsatsimikizika zikusonyeza kuti nduna yona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndi omwe apambana pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress. Nduna ya zamtengatenga yapempha mabungwe a Malawi Bureau of Standards MBS ndi bungwe la National Construction Industry Council NCIC kuti agwirire ntchito limodzi pokonza ndondomeko yothandizira anthu ogwira ntchito zomangamanga. Ndipo apolisi mothandizana ndi asilikali amanga anthu 43 omwe akuwaganizira kuti akhala akuchita mchitidwe wakuba mu mzinda wa Lilongwe. Boma la Malawi kudzera ku nduna wona zamphamvu ndi thandizo lochokera ku World Bank lidakhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi magetsi okwanira. Mbali imodzi ya ntchitoyi ndi projekiti ya ngwengwengwe yomwe ikuonetsetsa kuti madera amene kulibe nthambo za Eskom anthu kumeneko akhalebe ndi magetsi odalirika kudzera mukugwiritsa ntchito zipangizo za magetsi a sola. Ndakhoza chokera wetu pera ufumu wanu ife olengera munomu. Mumvetsetse kunena kuti no zinthuzi tikuzigulitsa pakashi komanso kwambiri pangongole. Wonerani programu yapadera ya ngwengwengwe Open Day yomwe ikukhudza zionetsero zofotokoza ntchito ndi ubwino wa magetsi a sola. Nthambi ya MBC yokonza mapologalamu a chitukuko ya Development Broadcasting Unit DBU yakhala ikuchititsa ma Open Day wa maboma osiyanasiyana mdziko muno mogwirizana ndi unduna wa zamphamvu, makampani a sola ndi onse okhudzidwa ndi za magetsi a sola. Yayi nathokoza kwambiri nagula sola iyi. Mavuto amene ndimakumana ku nyumbaku watheratu chifukwa cha chipangizo chimenechi. Ndipo kukhala ndi sola mu nyumba munthu umasangalala. Ngwengwengwe Open Day. Magolo gulani yanu ya ngwengwengwe. Lolemba 5:30 ndi lachiwiri 5:05 madzulo. Tigule zinthu zokhazo zimene taona uku zimene sizingatipezetse mavuto. MBC, inspiring the nation.
takulandiranso munkhani zathu. Apolisi mothandizana ndi asilikali amanga anthu 43 omwe akuwaganizira kuti akhala akuchita mchitidwe wakuba mu mzinda wa Lilongwe. Anthuwa akuwaganizira kuti akhala akuba makebo a Eskom komanso a MTL, matransmitter komanso zinthu zina kumadera monga State House, Kamuzu Barracks, Capitol Hill, Kawale ndi ena. Mkulu wa asilikali a MDF General Paul Valentino Phiri wayamikira asilikaliwa kamba kothandizira kuchepetsa mchitidwe wakuba komanso waupandu mu mzindawu. Ngati wowathandiza anzathu akupolisi kuti ifeyo tikhale patsogolo tithe kuthana ndi vuto limene lakhala likupezeka kwambiri ku site ya Lilongwe. N'chifukwa chake tinachita conduct operation imeneyi powayitana anzathu akupolisiwo kuti tikhale nawo angapo kuti akhalire umboni kuti zimene zikuchitika zikhale zoti zikutsata ndondomeko ya malamulo, osati tikupanga mwina zathu za chisilikali mwina kana kuti iya asilikali mwina sapanga bwino, koma tinanena kuti ndondomeko ikhale yabwino, anthu atimvetsetse ndipo komalizira zikhale kuti aliyense akumvetsetsa bwinobwino kuti chachitika nchani. Ndiye n'chifukwa chake tinapezeka kuti tinapita kukapanga operation imeneyi pogwiritsa ntchito asilikali athu akuno ku Kamuzu Barracks. Atagwira ntchitoyo anatenga anthu aja nkuwabweretsa ku barracks. Ndipo Happy Nkandawire yemwe ndi wachiwiri kwa mkulu wa polisi akufotokoza zambiri. Ayamba kuti tigwire ntchito limodzi ndi MDF. Monga nalongosola MDF commander, ntchito imodzi ya MDF niyochita support ifeyo a police when we are overwhelmed zikati chuluka timaitana but mutithandize, they come to support us. They have done that several times. It's just one of those instances where we thought we could work together. Yeah, so it is a great joy to us kuti anthu amene amachita terrorize Lilongwe agwidwa. Anthu omwe ayambiranso kulandira ndalama za mtukula pakhomo awalangiza kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazo kuti ziwathandize kutukula miyoyo yawo. Mlembi wamkulu mu nduna woona zoti pasamakhale kusiyana pakagwiridwe ka ntchito pakati pa amuna ndi akazi, chitukuko ndi chisamaliro cha anthu, Dr. Nathan Gara wayankhula izi pa khoti la mfumu Chimaliro m'boma la Tcholo pomwe amadzaona momwe ntchitoyi yayambira. Naomi Kamuyango walemba ripoti ili. Atayendera ntchitoyo zinadziwika kuti mabanja ena akukumana ndi mavuto pogwiritsa ntchito njira yolandira ndalama pa foni. Iwo anati kampani ya alama yomwe agwiritsa ntchito imatseka manambala a foni ngati ena akewo sakugula mayunitsi kwa kanthawi. Pamenepa mlembi wamkulu mu ndunawu anapempha kampaniyi kuti isamatseke manambala awo pofuna kuti ntchitoyi idziyenda bwino. Paliso ma challenges ena amene alipo okhudzana ndi kulandira ndalama m'mafoni. Monga anadandaula kuti nthawi zina chifukwa chokuti ndalama zoti azigulira airtime samakhala nazo pafupi zimapezeka kuti mwina awablokera, koma TNM ananena kuti kubloka kumeneku sikumakhudzana ndi ndalama za mtukula pakhomo, amathabe kumalandira ndalama za mtukula pakhomo. Koma tinapempha kuti komabe mutaganizira kuti mabeneficiary a mtukula pakhomo mutangowasira kuti masimu kadi awo asamablokedwe chifukwa amalandirapo mauthenga ofunikira, komanso kuti azichotsaso kandalama kaja kumakhalira kumaonjezera ma airtime malo moti athandizikire pakhomo zikhoza kukhala zovutirapo. Ndi TNM anatilimbitsa mtima kuti azimene zizi aziunika ndipo ayesetsa kuti anthu amenewa athandizidwe. Padakali pano mabanja oposa 14,000 ndiwo apindula ndi mtukula pakhomo ku Tcholo. Boma ndi lomwe likupereka ndalama zomwe ndi zoposa 4 billion kwacha pachaka pa ntchitoyi boma la Tcholo. Padakali pano bwana mkubwa wa bomali a Hudson Kupanga ayamika boma kamba ka ntchitoyi. Kuno ku Tcholo mutati muonetsetse ndime yayikulu idapita kuma minda yati kandime kamene katsala nkochepa kandi kamene kokoso sikalimika ndi miyala ndi zigwembe. Mutati muone ti program yobwezera jeni chilengedwe. Program imeneyo tikuyesetsa kuno kuti kodi tione kuti vula idzibweso bwino. Tsono program ya social cash boma la ikale
lili ngati kuti chipulumutso kuti anthu akutcholo aone pogwira. Ndi kutsimikizirani pano kuti anthu akutcholo akuona kogula sopo, akuona kuti aguleko mwina kena ndi kena kabudwa ka mwana ka skulu, aguleko mwina makope a mwana kudzera mu mtukula pakhomo. Ndi ineyo pempho langa ndi lakuti boma asasiye chifukwa anthu akupulumuka. Afaris Maluwa ndi mmodzi mwa anthu omwe apindule ndi ntchitoyi ndipo akufotokoza momwe ndalamayi iwathandizire. Tikalandira tizatengapo pang'ono tikagule ngewa. Komanso tizapanga kuti tikhale nyumbani mwanayo. Maboma oposa 10 mdziko muno ndiwo apindule ndi ntchito ya mtukula pakhomo watsopanoyo yomwe ichitike kwa zaka zinayi. Naomi Kamuyango, MPC Tcholo. Munkhani za malonda. Akuluakulu a bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA lati kampani zochuluka zayamba kutsata ndondomeko yatsopano yosindika zidindo za msonkho pa katundu wawo. Malingana ndi akuluakulu a nthambi pafupifupi kampani zonse zomwe zimakonza katundu woyenera zidindozi akugwiritsa ntchito ndondomekoyi. Zambiri mu ripoti ili. Ngakhale pali anthu ena omwe akutsutsana ndi ndondomekoyi, kafukufuku wa MRA wapeza kuti kampani zomwe zimapanga katundu yemwe ali pa mndandanda wa ndondomeko ya zidindozi ayamba kale kuyika pa katundu yemwe amapanga. Ndipo pofika kumapeto kwa mwezi wa Julayi, zidindo zoposa 60 million zinayitanitsidwa. Ndondomeko ya zidindoyi ndi imodzi mwa njira zothanirana ndi mchitidwe ozembetsa katundu ndi kuzemba kulipira msonkho. Mkulu wa MRA a John Biswick akufotokoza zambiri. Tax stamps si msonkho yayi. Ndi njira chabe yonena kuti ifa MRA tidzidziwa kuti pa katundu oyenererayo wapangidwa wambiri bwanji. Pa katundu ochita import ochoka kunja tidziwe kuti katundu wabwera wambiri bwanji. So siti ndi msonkho, anthu ena akumaganiza kuti ndi msonkho watsopano, koma si msonkho watsopano. Watu kungofuna kuti anthu tithandizane kuti akamayika mastampuwo tidzidziwa ngati ifa MRA kuti katundu wabwera wambiri chonchi kapena katundu wapangidwa wambiri choncho. So tikunena kuti zimezi ndizothandiza kwa ife kuti katundu amene akubwera m'Malawi muno azikhala katundu ovomerezeka oti siwononga miyoyo ya anthu. Pa zidindo 60 million zomwe zayitanitsidwa, 26.9 million zinayikidwa kale pa katundu, ndipo kampani zopanga katundu 50 zalowa mu ndondomekoyi kuphatikizapo zina 48 zomwe zimayitanitsa katundu kuchoka ku mayiko ena. Wina mwa katundu yemwe ali mndondomekoyi ndi monga mowa, zakumwa zopatsa nyonga, madzi ambotolo, mafuta a gliserini ndi zokumwa zina zambiri. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndipo munkhani zina, kafukufuku yemwe bungwe lolimbikitsa zaluso komanso za umoyo la Art and Global Health lachita wapeza kuti anthu omwe amakhala pa ubwenzi amuna kapena akazi okhaokha akuyitiridwa nkhanza zosiyanasiyana kuyambira pomwe bwalo la milandu la Constitutional linagamula kuti maubwenziwa ndi osavomerezeka m'malamulo a dziko lino. Mkulu wa bungweli Roger Kumalire Phiri ndi yemwe wanena izi ku Bwadzulu pa msonkhano omwe bungweli linachita ndi akuluakulu amabungwe a olemba nkhani a mdziko muno. Tinaona kuti mbuyomu kunali zinthu zimene zimachitika zoti mauthenga amene amafalitsidwa amakhala oti osalondola kapena mwina mawu amene amagwiritsidwa ntchito amabweretsa zinthu zina zosiyanasiyana zosakhala bwino kwa LGBTI people komanso kwa magulu ena. Ndeti kwenikweni timafuna kuti tibwere pamodzi tikambirane kodi chimavuta ndi chani. Kwenikweni mkumano unali osati tiauza anthu yochita komano pakhale mkumano wokambirana kuti tione mavuto amene alipo komanso tione kuti mavuto amene tingathetse motani. Ndi mkumano umene kwenikweni ndimene tapezano zinthu zimene zinali zovuta zimene ife timene timaziona ngati kuti timazichepetsa kwa basi. Timaona ngati kuti mavuto mwina kunali kusankha kwa atolankhani kapena kunali kusankha kwa anthu omenyera ufulu komano sikunali kusankha. Panali mavuto ndithu amene timafuna kuti tapeze komanso tiyambe kuona chitsogolo kuti tiyenda motani. Chitsogolo I think pafunika kuti tikumane ndi magulu apawokha chifukwa kuti iwonso mnyumba mwawo muli mavuto kuti akhoze kaye komanso tikumanenso ndi ena onso akhozenso makenako kuti onsewo abwere pamodzi ayambe kuyendera limodzi chifukwa kuti tikamane nazo kuti uthengawu
kuwipira wina wake wawina ukhoza kukhala uthengawo waulemba bwinobwino monga mmene akudziwira koma wawina ukhoza kuona kuti uthengawo sunalembedwe bwino monganso mmene akudziwira koma kuti uthengawo ukhale kuti walembedwa mokomera anthu onse amafunika kuti pakhale kulumikizana chifukwa sindingangoganiza kuti mwina zili moteremo amene munthu amene akudziwa safuna ndilukuza chimene akudziwacho koma pakhale kuti china chonse chimene chikulembedwa chikuchokeradi kwa anthu amene akukhuzidwa ndi uthengawo so kupita kusogolo tifuna kuti pakhale no kulumikizana anthu azigwirira ntchito limodzi komanso mauthenga amene akulembedwa azikhalanso kuti akumanga mtundu wa Malawi osati kuphwasula kapena kubweretsa mavuto ena amene kusogoloku angazativute kwathetsa kwake. Munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati igulitsa matiketi okwana 20,000 amasewero awo ndi timu ya Red Arrows amumpikisano wa kafu pa 18 August pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe. Praise Majawa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa timuyi a Albert Chigoga wati ntchito yogulitsa matiketi yayamba lachitatu ndipo pa tsiku la masewero sadzagulitsa. Matiketiwa akugulitsidwa m'madera okwana 15 a mu mzinda wa Lilongwe komanso pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mtengo wa tiketi imodzi ndi 5,000 kwacha pomwe ya ku VIP ikugulitsidwa pa 20,000 kwacha. Pali zinthu zina zimene timapanga ngati analysis yathu komanso ndi timu imene tifuna kukumana nayo ndikudziwa kuti game ya kafu ndi game ya kafu so timakhala yochepa komanso kuti timu imene tikukumana nayo komano inu mukudziwa kuti game imene timamenya ndi TP Mazembe pokhala TP Mazembe timu imene ili yodziwika kwambiri muno mu Africa inabweretsa chidwi kwambiri pakati pa Malawi kuti adzaonere game imene. MBC ndi yomwe yapatsidwa chilolezo choonetsa masewero wa mdziko muno. Masewero omaliza a timu ya Bullets mu mpikisanowu omwe anaseweredwa pa bwalo la Bingu ndi timu ya TP Mazembe anatulutsa ndalama zokwana 87 million kwacha. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomito yake. Zotsatira zotsasimikizika zikusonyeza kuti nduna yona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ndomwe apambana pa udindo wa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress. Nduna ya zamtengatenga yapempha mabungwe a Malawi Bureau of Standards MBS ndi bungwe la National Construction Industry Council NCIC kuti agwirire ntchito limodzi pokonza ndondomeko yothandizira anthu ogwira ntchito zomangamanga. Ndipo apolisi mothandizana ndi asilikali amanga anthu 43 omwe akuwaganizira kuti akhala akuchita mchitidwe wakuba mu mzinda wa Lilongwe. Pezani zambiri pa mpc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino.